بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай кӀирнахьа цхьаьна йолуш йолу хаттаран жоп аьлла йолу эфир вай дӀайолор ю, нохчийн маттахьа, вай шинара дийнахь хуьлуш йолу. Вай хаттарш, вай директа хьехамаш аьлла йолу Telegram чохь директ хьайиллина вай, тӀаккха YouTube чохьа вай хаттарш хилла YouTube чохьа дӀадоьшур ду. ТӀаккха вай эфир, иншааллахӀ, дӀайолор ю. بارك الله فيكم, АллахӀ реза хуьлда шуна. Шайн хаттар долчо шайн оза царна хаттар дан лууш верг вуй, цо шен куьг хьалайдичхьана. Иза а дийр ду вай, иншааллахӀ. Так, хаттар ду, дуьххьара хаттар дӀадоьшу ас. И хаттарш аса вай директ юй, и хьехамаш аьлла директ юй, цу чу догӀуш дерш хир ду шуна ас доьшуш дерш, иншааллахӀ. Вай эфир йолаеллачул тӀаьхьа дуьйна дӀадогӀуш дерш дуй, шен хаттар дан лууш верг. Шен аз царна дан лууш верг, шен аз царна дан йиш йолуш ву. ТӀаккха фарз ламаз дитинчо боху. Фарз ламаз дитинчо вицвелла а вац иза, тӀаккха я вижина висна а вац иза. Вайна ма хаьара, вицвелла висча, тӀаккха вижина висча вайна ма хаьара, Дала гечдеш ду, вайна хууш ду. Амма шен бала ца хиларх терра, шен бала ца хиларх терра, я дог ца дарх терра, ламаз дӀадахийтина цо. Ламаз дӀадахийтина, и ламаз хан араяллалц. Ткъа иштта хьолехьа и ламаз тӀедан дезий боху. Иштта хьолехь и ламаз тӀедан дезий, хаа хууш и ламаз дитина хилча, я йоьди а хууш и хан дӀаяхана хилча. Доцца аьлча, ламаз тӀедан дезаш ду. Ламаз тӀедан дезаш ду, дукхах болу Ӏелимаш наха бохучунца ламаз тӀедан дезаш ду. Дан ца деза аьлларш бу, шайн оцу ша и ламаз дитар дуй, цунна тӀехь йолуш йолу разногласие хьокъехьа Ӏелимаш нехан жоьпаш ду цигахь. Амма дукхах болу Ӏелимаш наха и ламаз, цхьа ламаз дитина волуш верг дог ца догӀуш, я, масалан, керх ца догӀуш, ламаз дитина волуш верг керист ца лору, цхьа ламаз дитарх, дукхах болчара. И лоруш берш а бу вай ма хаьара. А цундела и цуьнан ламаз хьадан дезий цо аьлча, и ламаз хьадан деза, цара хӀун аьлла, масалан, вижина висина я вицвелла висина волчо ламаз тӀедан дезаш хилча, хаа хууш и дахана волчунна илла-билла а дан деза иза аьлла цара. И ду церан гура чӀогӀа долуш долу цигахь далил дуй. Дукхах болу Ӏелимаш наха и ламаз тӀедан деза аьлла. Амма кхузахь ала лууш дерг хӀун дара, Ибнул Къаййимо хьахдина долу дешнаш дара. Иза Ибнул Къаййимо боху: Ӏелимаш нехан хила барт бу. Ӏелимаш нехан хила барт бу. Ламаз доьдий хууш. Ламаз доьдий хууш. И ламаз дахийтина волу саг ламаз хан чуьра араяллалц, тӀе ца оьзна цо и шен доьдий хуушехь, масалан. Я дӀа а ца теттина цо иза, тӀедогӀуш долу ламаз тӀе, масалан, тӀетаттийша йолуш хилахь, масалан, делкъа мамузан тӀетаттийша ша кхийвеш вацахь ламазе. Я меркӀаш пхьуьйран тӀетаттийша ша кхийвеш вацахь, илла-билла а ца нахь новкъахь висина и так далее. Цо боху, Ибнул Къаййимо боху, и ламаз дитина волу саг, цхьа ламаз дитина волу саг хьовсалаш. Цхьа ламаз ша доьдий хууш дитина волу сага, и ламаз арадаллалц. Иза зина дичул а, зина дичул а хӀума лачкъочул а, къаьркъа молчул а хуже ву боху Ӏеламнаха. Цу тӀехь قاتل النفس Ӏеламнаха хьахийна цигахь. Нах бойуш волу саг вуй, цӀий Ӏенош, хьарам цӀий Ӏенош волу сагал а ледара ву, оьшуш ву, зуламе ву, цхьа ламаз доьди а хууш, и ламаз хан йохуьйтуш волу саг. Цундела вайн гӀуллакх цхьа долу хӀума, зина дина аьлча, инзаре хета-кх вайна, зина дина аьлча, я къаьркъа мелла аьлча, я нах байъина аьлча, цул а доккха ду шуна боху ламаз дитар, цхьа ламаз дитар доьди а хууш, Ибнул Къаййимо. Цул тӀаьхьа имам Ахьмада далийна долу къамел даладо цо. И къамел хазделла, шуна дӀакхачор ду-кх аьлла, билгалдаьккхинера ас. فكل مستخف بالصلاة مستهين بها فهو مستخف بالإسلام مستهين به, боху имам Ахьмада. Шен ламаз тӀехь ледарло еш волу саг вуй, кхочуш ца деш, суннаташ ца деш, шен хенахь ца деш. И ламаз атта хеташ волу саг ислам дин атта хеташ ву шуна, боху цо. وإنما حظه من الإسلام على قدر حظه من الصلاة. Шен ислам дин чохь цуьнан меттиг мичахь ю хаьий шуна, боху. И цо шен ламазан беш болу лерам буй, и цуьнан ислам динан лерам бу шуна, боху имам Ахьмада. ТӀаккха и цуьнан ислам дин дезар цуьнан ламаз дезаре хьаьжжина ду шуна, боху. فاعرف نفسك يا عبد الله, боху цо. Хьайн нафс девзийла хьуна, хӀай Делан лай, боху имам Ахьмада. واحذر أن تلقى الله ولا قدر للإسلام عندك, боху, кхералахь Далла дуьхьал вахар, оццул бен хьайн даг чохь ислам дин царна безам боцуш. То есть, хӀинца вай вийцинчун санна. فإن قدر الإسلام في قلبك كقدر الصلاة في قلبك, боху. Ислам дезар мах муха хӀоттош бу хаьий хьан даг чохь? Хьуна ламаз дезаре хьаьжжина мах хӀоттош бу хьуна, боху имам Ахьмада. Цундела бусулба сага кхера везаш ву. Тахана ша Ӏеламнаха юкъа а виллина, керист ву техь, вац техь бохуш ша къуьйсуш волу бусулба саг чӀогӀа кхера везаш ву шен хьолах. Цундела ламаз дита мегар дац. Ламаз дита мегар дац, цо тоба дан деза. Иза дохко вала а веза. ТӀаккха ша лелачохь цу тӀе юха ца ваха ният хила а деза. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة, боху цо, واتبعوا الشهوات. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, царна тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу наха, дикачарна тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу наха ламаз Ӏаддитира-кх боху. Шен дегӀан ламанна тӀехь безира уьш ламаз Ӏаддитар цара. И ламаз Ӏаддитар, вайн ма-хаъара, Делан Элчано хьадисехь аьлла ду, ламаз Ӏаддитар бусулба сагана, керста сагана юкъахь йолуш йолу башхалла ю иза. Цундела вай я дохко довла дезаш ду. Вай дохко довла дезаш ду, вай тоба дан дезаш ду. ТӀаккха цундела ша, масала, вицвеллехь, вижина виснехь, иза Дала гечдеш ду, амма ламаз доьди а хууш дитина волу сага, иза кхера везаш ву. ТӀаккха ламаз тӀе дан деза, ламаз тӀе дан деза. Цхьа дуккха а ламазаш шерашкахь даханарш-м цхьа билгал. Цу тӀехь-м тоба дичхьана ваьлла иза. Амма и цо ахь хьаэцна валютахь дала дезаш ду цо ахча. Масала, ахь рубль эццехь, иза рублехь юхадала дезаш ву хьо. Масалан, амма инфляция, Ӏеламнаха, инфляция сов тӀех цхьа ирча, сов тӀех иза хиллехь, тӀаккха цунна тидам бан безар бу, цунна лерам бан безар бу, иза реза а везар ду аьлла Ӏеламнаха. Масалан, тахана 30 рублей ду, и ахь цунна 30 тысяч рублей делла-кх, масалан. ТӀаккха и 1000 доллар долуш. ТӀаккха иза шозза вахьа доьжехь олу цара. Шозза сов вахьа доьжехь. Масалан, 60 тӀехдаьлла-кх иза. ТӀаккха и 500 доллар бен ца хуьлу, масалан, цо и тахана юхаделча иза. И тӀаккха и иштта меттехь, шаьш болчу махкахь долуш долу жижиган мах хуьлийла иза, я, масалан, дӀадолуш долу ахчан мах хуьлийла иза, барам буста а буьстина, и шайшинна юкъахь барт хила долу хӀума дийр ду цо. Амма ша аслунгахьа, жима хийцаяларх, хьалаяларх, вахьаяларх, ша хьаделла долу ахчангахьа юхадала дезаш ду декхар. Иза цо хьединехь, ца динехь, валлаху аӀлам. Абу Халид, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дала беркате дойла. Амин, ва ийяка, баракаллах. Ва фикум баракаллах. Абу Халид, хӀусамнана царний марзо оьцучохь деш хилла долу доӀа дацара? Дара. И доӀа, иштта, тӀера хӀума дӀайоккхуш, бедар хӀума дӀайоккхуш саг волуш дан дезаш ду, именно и марзо эца волавалале при вступлении олу иза, иштта дан дезаш ду, цунах лаьцна эр дарий? Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Иза муьлххачу хенахь дичхьана мегаш ду-кх иза. Хьан ният ма хиллехьа, юьстах ният ма хиллехьа, и доӀа дичхьана кхочуш ду иза, ахь маца дахь тӀера хӀума дӀаяккхале, дахь тӀера хӀума дӀаеккхинчул тӀаьхьа дахь. Иза коьртаниг доӀа дар ду-кх. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шайн хьашт кхочушдан шу ният хилахь аьлла, аьлла-кх цо. Я хьашт кхочушдан дуьйлалуш хилахьа, доӀа диц ма де аьлла. ТӀаккха цигахь иза и непосредственно цхьа моментально хьахдина дац цигахь, иза Хьайна удобно долчу хенахь дичахьана ваьлла кхо, диц ца дичахьана, валлаху аӀлам. Даже хьо дицделла хилча, хьайна дага ма деъна дичахьана ваьлла кхо. Алла реза хила, Абу Халид, кхин цхьа хатта. Тоже оцу доӀах лаьцна ду иза. Хьайн дагахь аьлча или вслух дӀаала деза иза иштта? Барам буй цу? МуьлххагӀа доӀа ала дезаш ду-кх. Ахь ала дезаш ду иза, аьлларг бен аьлла лоруш дац, дагахь динарг, дагахь дина ду. Ша доӀа дуй, и доӀа, я муьлххагӀа зикра, муьлххагӀа Къуръана, муьлххагӀа Ӏибадата ала дезаш ду-кх. Ткъа аьлча ахь аьлла хир ду, ахь ца аьлла, аьлла хир дац кхузахь иза. Валлаху аӀлам. Алла реза хила. Салам маршалла. Дерриг салам маршалла хуьлда. Ламаз деш хьалха ваьллачо «СамиӀаллаху лиман хьамидах» олур ламаз нийса хир дуй? И фу ду? Тахана ламаз деш хьалха ваьллачо «СамиӀана лиман хьамидах» аьлла бах цо. И муха «СамиӀна лиман хьамидах»? Вах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ГӀалат ваьлла хилахь иза кхочуш хир ду иза, муха дийча. Зикр ду иза, важиб долуш долу ламазехь. ТӀаккха цо кхин хӀума аьлча, иза кхочуш хир дац. Цо ша билгала, важиб долуш долу хӀума цо ша билгала гӀалат волий а хууш, цо дицдахь я ца алахь, я цо тӀехдолийтахь, ламаз кхочуш ца хуьлу цунна. ТӀаккха кхузахь цо динарг гӀалат ду, «СамиӀаллаху лиман хьамидах» ала дезаш вара иза, «СамиӀна лиман хьамидах» аьлла, цо гӀалат ваьлла, цхьа мотт керчанна, цо иза аьлла хиллехь, хӀума дац. Вуьшта цо иза хаа хууш, цо иштта раз доьшуш делахь, тӀаккха ламаз кхочуш хир дац. Валлаху аӀлам. Так. Цул тӀаьхьа хӀун боху кхо? Так, нагахь балхочу хенахь, цхьа дукха кехаташ хуьлу боху подписывать дан дезаш. Цхьа дукха страничка, уьш подписывать дан мега боху. Хуьлу цигахь жоьпалла боху, цу юкъахь цхьа хӀуманаш нислахь нагахь санна. Цу юкъахь долуш долу хӀуманаш жоьпалла хуьлу боху, уьш куьг тӀе Ӏаш дӀавахча боху. Ша куьг таӀадар муха дийча жоьпалла лоруш ду динехь. Куьг таӀадар жоьпалла лоруш ду. ТӀаккха ша куьг таӀош долу хӀуманна муха дийча адама хьажа веза хӀун ду. Ткъа цу юкъахь зулам хила мега, цу юкъахь цхьа, масалан, харцахь хӀума ду аьлла. Предполагать деш хӀума далахь, цхьа зулам ду аьлла предполагать деш валахь, иза цунна куьг таӀадар йиш яц, куьг таӀадар мукъарло санна ду динехь. Куьг таӀадар мукъарло санна ду. Ткъа цундела, я цхьа, масалан, цхьа Ӏехош куьг таӀор далахь иза, я цхьа зуламан, масалан, куьг таӀор далахь иза, иштта долчу меттехь мегар дац иза. Вуьшта, масалан, цхьайолу меттигаш хуьлу цхьа хуьлу цхьа формальность, масалан, цу юкъахь, массарна хууш ю кхин условиш. ТӀаккха я цу юкъахь цхьа формальный хӀуманаш ду, цкъа-цкъа хир доцуш долу, масалан. Цкъа-цкъа хир доцуш, цкъа-цкъа лелар доцуш долу хӀуманаш ду цу юкъахь, масалан. Я вай реза доцуш долу хӀуманаш ду цу юкъахь, масалан. Формальность ю кхин куьг таӀадар. Муха хилира, Ӏайшата, радияллаху анхьа, Барират паргӀат йоккхучу хенахь, цу юкъахь цхьа шарт дара, масалан, харцахь долу шарт дара цу юкъахь, батӀил шарт дара цу юкъахь. И паргӀат яьккхинарг вуьш хир бу аьлла, Ӏайшат йохуш, Ӏайшат ахча дӀалуш долуш. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату, хьайн паргӀат яккха, аьлла цо. Амма цара хӀоттийна долу шарт вай чоттийр яц. ТӀаккха иза, и паргӀат яьккхинчу Ӏелимашна цу хьокъехь далош далил ду хӀара. ТӀаккха ша, «كل شرط ليس في كتاب الله فهو باطل», аьлла Делан Элчано, алейхиссалам. Муьлхха бехкамаш буй гӀиттина болу. Условия шу прописано йолуш. Делан жайнаца йохуш йоцург, цунна чот яц шуна аьлла Делан Элчано. БатӀил ю шуна иза аьлла. Цундела, и, масалан, вай динехь вай тӀелоцуш йоцучул, я вай пусар деш йоцучул, вай лоруш йоцучул шартана хам бац цунна. Ткъа и цу юкъахь прописано елахь вай тӀелоцуш яц. Масалан, цхьа программаш устанавливать деш, цхьа галочкаш тӀе йоккху, масалан. Иштта меттехь Ӏелимашна иза даладо. Цу юкъахь, масалан, цхьа хила мега в случае чего, цхьа вай, масалан, рассматривать дийр ду по законодательству какого-то государства лаьзина хуьлу бах цу юкъахь. ТӀаккха иза цкъа-цкъа хуьлуш дац иза, масалан, WhatsApp я, масалан, Facebook я, цу тӀехула, масалан, бах вай. Хуьлуш хӀума дац иза. Хилча вай гӀур долуш меттиг яц иза, я вай реза долуш хӀума дац иза. Формальность ю-кх иза. Ткъа иза, масала, и галочка ца хӀоттича, хьо чекх а ца волуьйту, хьоьга регистрация ца йойту, например. Иштта долу хӀуманашна Ӏеламнаха чот яц аьлла. Цу юкъе догӀуш ду яра. Валлаху аӀлам. Ламаз кхочушдина. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Но цхьа жимма ойла дӀаяхана. Хьайна дика ца дина хеташ ду-кх хьуна и. И мел дика дархьама, заново муха хир ду иза боху. Ламаз ойла дӀаяхарх духуш дац. Ламаз ойла дӀаяхарх духуш дац. Ламазе чу вогӀуш, цундела хьайн ойланаш дӀа а тесна, хьайн ният а дина, ламазе чу вала веза. Хьо ламазе вогӀу. Ӏела, радияллаху Ӏанху, ша ламазе дӀахӀуттича, саца а сеций, меттах ца волуш, шен сужуд деш йолу метте хьажа хьош, сосредоточиться эр дуй вай цунах, деш хилла боху цо, ламаза дӀадеркале. ТӀаккха иза хьайн ойланаш дӀатасархьама деш ду иза. Хьайн дуьнен тӀехь ойланаш елахь, иза дӀатасархьама деш ду иза. ТӀаккха ламаза хьуна хуьлуш йолу ял, Ибн МасӀуда ма-аллара, ахь цунна тӀегӀийтина йолу ойлане хьаьжжина ял хир ю хьуна аьлла Ибн МасӀуда. Ахьа оцу ламаза тӀедогӀуьйтуш йолу ойла юй, цуьнга хьаьжжина хир ю хьуна ял. Цундела хьайн ойла тӀегӀийта хьажа веза. Хьайн ойла тӀегӀийта хьажа веза, тӀаккха и хӀуманаш определить иттича, дика хир долуш хеттан дара аса вопрос. Шира дай. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Так. Так, я дийцар вай. Тхуна жоп делира вай. Туьканара ахь эцна йолу, торговый центрера туьканара ахь эцна йолу тӀейуьйху хӀума юхаелла мега баха. Шена хаза ца хетахь, масалан. Шена иза хаза ца хетахь. Ну, ша тӀейоьгӀна ю иза масийтта за боху. Ша хӀума юй, муха дича, хӀума эцар йоркар ю, хьо туькан чуьра араваларца, церан туьканна неӀарш юй, цу чуьра араваларца хьан эцар йоркар хила лоруш ю. Хьан эцар йоркар хила лоруш ю. Ша ослунгахьа и хӀума хьо туьканара араваьллачул тӀаьхьа юхаелла йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха и духар, масалан, галдаьлла а дацахь, цу тӀехь дефекташ яцахь, я ахь иза лелийнехь, масалан. ТӀаккха я, масалан, просто кӀордина цхьа а бахьана дацахь, я дукха юхаелла бахьана дацахь, иза юхаелла йиш яц иза. ХӀунда аьлча ахь хьайна харжа а хаьржина, эца а эца, тӀеюха а йиш ю, хьан массо а дан йиш ма ю, хьан цунна эцале. Иза, масалан, ша ослунгахьа эцар йоркар, البيعان بالخيار ما لم يتفرقا, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцар йоркар еш волу ши саг шайшинна лаамехь ву шуна дӀасаваллалц аьлла. ДӀасаваьллачул тӀаьхьа лаам дӀаболуш бу цигахь. ТӀаккха ша лелаяра, хӀума лелаяр хилла, иза муха а дича цхьа бахьана дац, иза лелийна, кӀордийна суна аьлла, хийца йиш йолуш вац хьо. Амма маца хийца йиш ю иза? Муьлхачу хьолехь хийца йиш ю иза? Хийца йиш хилча, цу тӀехьа, масалан, цхьа дефект елахь, оцу хӀуманна тӀехьа, оцу духар тӀехь цхьа дефект елахь, масалан, цхьа ятта ю иза, я цхьа нийса, тегар нийса доцуш ю иза. Я и юргаш волу саг вуй, масалан, туька юкъа цхьайолу туьканаш чохь хуьлу, ахь тӀеюьйхинехь а юха оьцуш хуьлу церан хӀуманаш. Цо билгал дина иза делахь а, масалан, шин кӀиран чохь хӀума лелийна елахь а юхаелла йиш ю шуна аьлла. Иза церан иштта цхьа кура туьканаш чохь а хуьлу иза, масалан, кура духар долчохь а хуьлу иза, и цхьа мелла а еза йолуш хӀуманаш тӀехь а хуьлу кхин хӀума, масалан, маччина а хуьлу иза, масалан, лела а йина, хьайна жима хьажа а хьаьжна, дика ца хетахь, юхаяхьар ю ахь аьлла. Ткъа иштта йолуш йолу меттехь а иза юхаелла йиш йолуш ю. Юха и ша и политика яцахь а, масалан, ахь элира-кх, делахь суна цхьа, ну, хаза ца хета суна, я думал, сайн хаза хетар ю, хаза ца хета суна, баш чӀогӀа яр ю аьлла, яц яр аьлла, дӀаоьцур ярий ахь аьлла, цо, масалан, туькана а вахана, попросить дина цара, дӀаоьцу-кх, лелийна юй хууш, масалан. ДӀаоьцахь тӀаккха тоже юхаелла йиш ю, аьшша а ца буьтуш ахь иза юхаелчхьана. Иштта хьолашкахьа и хӀума юхаелла йиш ю хьан, ахь лелийнехь а. Амма ша ослунгахь вайн ма-хаъара эцар йоркар дӀадаьлла лоруш ду, хьо цу туькан чуьра араваларца, валлаху аӀлам. Дукха йолу туьканаш чохь и лелийна ца хилахь нагахь санна юха оьцуш хуьлу уьш. Цхьа кӀира, ши кӀира, кхо кӀира бутт луш берш хуьлу. Юха оьцуш хуьлу уьш. Царна ма лелийна ца хилча ма, муха дича ишкал яц. Лелийр ду цигахь ишкал ерг. Иза сомнительный дерг иза ду. ТӀаккха и лелийна йолушехь дӀаоьцуш туьканаш а хуьлу. Валлаху аӀлам. Ша закат хьокъехь аьлча, закат сийлахьчу АллахӀ Дала вай даьхни тӀехь тӀедиллина фарз ду. Закат хьокъехь вай аьлча. ТӀаккха И закат, масалан, 2%, 8% ю-кх шар чохь. Хьан даьхни дуй, масалан, тахана хьан даьхни хьалкхийта, хьан даьхни хьалкхийта, тӀаккха, масалан, закат охӀла юкъа воккху 10000 доллар гӀовш кхийта-кх хьан, масалан, тахана. Или 8000 доллар ду иза. ГӀовш кхийта-кх хьан. ГӀовш кхаьчча дуьйна дахьа хьо закат охӀла ву. ГӀовш кхаьччул тӀаьхьа хьан шо доли, шо даьллачул тӀаьхьа хьо закат дала дезаш ву. Хьо закат дала дезаш ву. ТӀаккха иза хьайн долуш долу, мел долу даьхни дуй, бежанаш хуьлийла хьан, деши дети хуьлийла хьан, тӀаккха я ахча хуьлийла хьан, и мел долу хьан, я туькан чохь, масалан, я туька хуьлийла хьан, цу чохь долуш долу, хьайн долуш долу, мел долу даьхни гӀовшах тоьхна, цу тӀе 2,5% дӀаелча хьан ваьлла кхо. Цхьа в течение года, цхьа бухгалтери яц, цхьа лело еш, цхьа хала хӀума а дац, цига шар чохь цхьа ди хьайн билгал до ахь, и цӀа билгал динчул тӀаьхьа кхин билгал дан дезаш дац, иза оцу дийнахь хьайн керахь долуш долу хьайн даьхни тӀера закат делча хьан ваьлла кхо, закат догӀуш долу даьхни тӀера. Валлаху аӀлам. Эфир у нас сегодня на чеченском языке. В четверг у нас на русском языке. Если человек регулярно делает, читает Коран и делает зикр без понимания смысла, но делает это осознанно и постоянно, будет ли это? Ял хир ю муха дийча тахана зикр, Къуръан дешар, зикр хаа, цунна ял хир ю, цхьа шеко яц. Кхета веза, цунна ял хила кхета еза, а бехкам бац хӀоттина. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадисехь муха аьлла, Тирмизи чохь деана долу: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة», аьлла цо. Цхьа элп дешнехь цо, цхьа элп дешнехь цо, цунна ял дӀаяздеш ю цхьана элпах. И ял 10 сов йоккхуш ю аьлла Делан Элчано. Ша ца боху шуна алиф, лам, мим цхьа элп ду. Дац, алиф элп ду, лам элп ду, мим элп ду боху Делан Элчано, алейхиссалам. ХӀоранах а цо 30 дика дӀаязйо цунна цо алиф, лам, мим аьлчхьана. Цундела иза Делан Элчано, алейхиссалату, кхета веза, я иза маьӀна доккхуш ала дезаш ду, я маьӀна кхета а кхеташ дезаш ду аьлла, цхьа а деана хӀума дац цу хьокъехь. Муххале алиф, лам, мим царна Делан Элчано масал далийна хилча. Алиф, лам, мим маьӀна Ӏарбошна а ца хаьа, я цхьанна а ца хаьа, масалан, Дела ша воцчу. Ткъа цундела иза, цунна цхьа шеко йоцуш, и ял хир йолуш ю, амма цунна кхетам царний доьши цо иза, ша кхета а кхета, ша дуьйцург хӀун ду хууш, цунна ял цхьа шеко йоцуш дукхах хир ду. ХӀунда аьлча ша аслунгахь Къуръанах вайн лууш дерг хӀун ду, и дешар ма дац и. Къуръанах вайн лууш дерг, Аллахьна вайгара лууш дерг иза цу ойла яр ду. «أفلا يتدبرون القرآن», сийлахьчу Аллах Дала иштта кхайкхам бина. Оцу Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо цу наха аьлла. Цундела и ша вайга ойла яйта, вайна хьехам хилийта, вайга иман диллийта дуьрсина ду Къуръан. Иза просто так деша дуьрсина дац иза. Деша деза, иза Ӏибадат ду. Ӏибадатах ял хир ю, амма цуьнан коьрта Ӏалашо кхетар ю. Цуьнца Ӏамал яр ду. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, зикр хьокъехь аьлла: «أنا عند ظن عبدي بي», аьлла. «وأنا معه إذا ذكرني», аьлла. Со Алла шен лай вуй, шен лай шех йолуш йолу ойланехь ву шуна ша, аьлла Аллах Дала. «وأنا معه إذا ذكرني». Ша цуьнца ву шуна, цо ша хьаха мел ву аьлла. Хьахор дийцина кхузахь. Ша цунна гӀо деш, цуьнца цхьаьна ву шуна, цунна накъост ву шуна, цо ша хьахош мел ву аьлла. И хьахош хилча, и Ӏалашо кхочуш хуьлуш ю, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Цундела и зикр цо дахь а, Къуръан цо доьшахь а, цунна Ӏалашо кхочуш хуьлуш ю, амма и кхета а кхеташ цо дахь а, цунна ял дукхах хир ю. ХӀунда аьлча Ӏелимнаха олу, ша Къуръан, къираатул Къуръан, ша дешар дуй, Къуръан дешар, и ша хьалаьцча Ӏибадат ду иза. Ша хьалаьцча Ӏибадат ду иза. Цунах кхетахь, ца кхетахь Ӏибадат ду аьлла Ӏелимнаха. И дешар дуй. Амма цуьнан коьрта Ӏалашо вайн ма хаъара, цуьнца цхьаьна Ӏамал яр ду. والله تعالى أعلى وأعلم. Так, с какого возраста нужно давать закат или когда начать? 2,5% общего состояния. Если я не знаю своё состояние, могу я дать? Да, с общего состояния. Хьайн хьал дуй, хьайн закат догӀуш долу хӀума дуй, масалан, бизнес тӀера, деши дети тӀера, ахчан тӀера, даьхни тӀера, латтан тӀера, закат догӀуш йолу хӀуманаш юй, царна тӀера закат делча ваьлла. То есть мел дерг хьайла суммировать дина, 2,5% закат дӀаелча ваьлла шар чохь цхьа оза. ТӀаккха маца доло деза аьлча, и закат, имеется в виду, и закат ша долуш йолу зама, хьуна ахча керда догӀуш йолу зама ю хьуна, хьан 10 эзар доллар вовшахкхеттий, хьо закат охӀла юкъе вахана. ТӀаккха хьан зама хьан билгал яцахь, хьайн лууш йолу зама билгал йо, масалан, цхьа де билгал до ахь, оцу дийнахь чохь закат лур ду аьлла. Масалан, по нашему календарю, лунному календарю. И хьайн, масалан, Рамадан хуьлийла иза, башхалла яц, хьан бевзаш болу цхьа бутт билгал бина, цу бутт чохь дола ма-деллехь закат ло-кх ахь. ТӀаккха возрастига хьа яц хьуна. Возраста, беро закат дала дезаш ахча делахь. Берийн вели вуй, цуьнан вараз вуй, цо закат ло цу берийн ахчан тӀера. Возраст, то есть возраста цхьана агӀор доьзна дац, ахчанца доьзна ду закат. И бер делахь, воккха велахь, жима велахь, боьрша велахь, сий велахь, массара закат дала дезаш ду. Валлаху аӀлам. Больше 2,5% дала мега аьлча, дала мега, цхьа шеко яц, закат ша 2,5% ю, хьайна 10 яла мега, хьайна 20 яла мега, иза уже хьоьга хьайга юхадоьрзуш ду, амма закат дала ниет долуш дала дезаш ду-кх иза. Ӏибадат ду иза, закат, определённый Ӏибадат ма ду иза. Шартах цхьаъ оцу деш ду иза, масала, мархи бутт ма бу, мархи баттахь кхаба дезаш ду-кх, марха вуьшта кхаба йиш ю хьан, вуьшта кхаьбнарг суннат хир ду хьан. Амма мархи бутт чохь кхаба йиш ю хьо иза, от начала до конца, иштта закат а ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Россия Ӏаш а воцуш, цӀера ахча хьаийда мега бо, дера мега-кх хьуна, цара хьалуш дац иза, хьо россиянин ву аьлла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьуна езахь ца езахь, хьуна хьаелла яц и гражданство. Абу Халид. Афендим? Закатах лаьттан цхьа уточнение хатта валар со. ХӀинца, например, нах стройкехь болх беш хуьлу, цхьа кхин болх беш хуьлу, цхьа лелош хазнера суна, стройкехь хилча дала ца деза бохуш, хӀуманаш тӀе а товш, хӀуманаш леладо-кх. Цхьа определённо шен болх дӀа а нисбелла, болх беш волу саг, цунна баттахь 60 тысяч хуьлу зарплата, 70 хуьлу, 80 хуьлу, разный хуьлу. ТӀаккха и закат шаран ахь ма боху дала езаш ду иза, или хӀора баттахь цхьа определённый сумма яла езар ю, иштта волчу саго. Баркалла. ХӀунда аьлча, стройкехь болх беш волу сразу хьа ма эцна, цхьацца хьашташка дӀа ма хьажадой цо и ахча. Стабильно болх беш волу сагиг ца хуьлу дела хоьттуш ду ас иза. Ша зарплати тӀехь вехаш волу сагана тӀехь закат дац, вайн ма хаара. Зарплати тӀехь вехаш волу сагана тӀехь закат дац. Ежемесячно зарплата хьа а оьцуш, иза тоьаш, ца тоьаш. Иза тоьаш, ца тоьаш. Хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха ша ахча вахьа а диллина, и ахча вовшах кхетта волу саг вуй, и ву закат охӀла юкъе воцург. Вай ма-аллара, мел кӀезга а на 85 грамм чистого золота. Тахана золото, масалан, 100 долларов стоит, например, боху ас, или сов даьлла моьтту цуьнца. ТӀаккха там 8-9 тысяч долларов ду иза. И 9 тысяч доллар хьан вовшах кхеттачу хенахь, масалан, стройкехь болх беш ву. 60 тысяч зарплата оьцуш ву хьо, вовшах тухуш, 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 шо даьлча вовшах кхетта-кх хьан, масалан, и мел ду иза. Масалан, 9 тысяч доллар хилча, где-то, ну, 700 тысяч хилийта иза, масалан. 700 тысяч рублей вахьадилли-кх ахь. И вахьадиллинчу хенахь дуьйна дахьа хьо закат охӀла юкъе вахана. Вахьадиллинчо шо даккха дезаш ду. То есть оцу вахьадиллинчул тӀаьхьа через год закат ло-кх ахь. Масалан, и аьтто хьан хуьлу, тӀаккха хьо закат охӀла юкъа ву. Амма ахь ежемесячный доход йолуш, и доход ахь йойуш йолуша, хьо Ӏаш валахь, хьо закат охӀла юкъа вац. Хьо закат охӀла юкъа вац. Валлаху аӀлам. А заката шарна Ӏибадат ду иза, ежемесячный Ӏибадат дац, шарна Ӏибадат ду. И шарна таро йолчарна ду иза, таро йоцчарна дац. Масалан, 700-800 тысяч Ӏилш дуй хьан, я ахь хьовзош болу балха юкъахь оццул ахча дуй, масалан, тӀаккха закат охӀла юкъа ву хьо, масалан. Валлаху аӀлам. السلام عليكم، أنا شيشاني مقيم في أرض الشام زندقوة. مرحبا بزندقوة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا عبد الرحمن. أنت من المهاجرين القدامى ولا إيه؟ السلام عليكم ورحمة الله. Я читаю азкары утром, вечером. Я читаю очень много азкаров. Вопрос. Лучше читать мало, но постоянно, или пропускать иногда, но читать очень много боху. Азкары, они пришли, вот именно азкары, нохчийн маттахь дийци ас. Ша и азкарша, хьадеана долу, Делан элчанера хьадеана долу азкарш дуй, уьш цу тӀехь тоам беш дӀаваха веза саг. Делан элчано аьлла: «خير الأعمال ما قل ودام». ТӀаккха гӀолехь йолуш йолу Ӏамал кӀезиг елахь а, массо а хенахь еш ерг ю аьлла цо. Массо а хенахь еш ерг, йита а ца юьтуш еш ерг ю, иза дика Ӏамал ю. Ткъа Ӏайшата боху, Делан Элчано деш долу хӀума массо а хенахь цхьана барамехь дӀахьора боху. КӀезиг делахь а цхьана барамехь дӀахьора боху. Иза беркат дукхах ду цу тӀехь. Цундела цхьана дийнахь массо а хӀума дан а ца гӀерташ, цхьана дийнахь вала а ца гӀерташ. Хаза цхьа барам хьа а лаций, Делан Элчан суннатехь деана долу азкараш хьа а лаций, Ӏама а дай, уьш хьайн деша а доьшуш дӀавахча гӀоли ду. Валлаху аӀлам. Я говорю это потому, что в Коране говорят, что лицемеры поминают Аллаха мало. Цхьаболчара ахча меттиг кӀа луш ду боху, ахчанца ло ас, или кӀацани. КӀацани закат луш ма дац. Ахь дуьйцуш дерг закатул фитри ду. Мархан сахь ду ахь дуьйцуш дерг. Мархан сахьа иза наха дууш долу ялта дуй, цуьнца цхьаьна дала дезаш ду. Амма закат дуй, ахчан закат, ахь дуьйцуш ду, хӀинца хьо хаттар делларг ахь, закат дуьйцуш вара кхо вайнах. Заката даьхни тӀера луш ду. Хьоьгахь даьхни дуй, даьхни ло ахь. Хьоьгахь ялта дуй, масалан, дӀадуьйш болх беш вуй хьо, ялта дӀадуьйш болх беш. Ялта ло ахь. ТӀаккха хьоьгахь ахча дуй, ахча ло ахь. Деши дуй, деши ло ахь. То есть хьайгахь долуш долу даьхни тӀера делчхьана ваьлла хьо, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Телефон чу хаттар далой боху, телефон чу хаттар дала дерах. Тхьаьлла Telegram тӀе дайта. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Сан зарплата едва ли шалхе батте долу боху, тӀаккха хьо закат олу юкъахь вац-кх. Ассаламу алейкум, ваш ву са чувоьллина балхахь хилла ву и, балхара дӀаваьлла ву, Ӏедал балхара. Аллахьан гергахь цунна доӀа дан юкъила, доӀа дан бакъо юй сан. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тоба дина иза дӀаваьлла валехьа, бакъо ю доӀа дан. Я цо, масалан, тоба хьуна диний билгалдаьллехь, даже дӀаволучу хенахь тоба дина дӀа ца ваьллехь, цул тӀаьхьа, масалан, хьехам бина, я, масалан, шена билгалдаьлла, цо тоба динехьа, масалан, керстанал деш иза хиллехьа, цо тоба динехьа, тӀаккха бусулба лоруш ву иза. Амма цо цхьана бахьана долуш иза дӀавала везна-кх иза, я дӀавехна-кх иза. Я, масалан, то есть шен керахь доцуш хилла-кх цунна иза, масалан. И тоба делла а дац цуьнгара, тоба дина а дац цо керстанал чуьра. ТӀаккха иза бусулба лорур вац. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Кавказ. Хьажалахь, хӀинца боху окхо. Ассаламу алейкум, хӀинца 9000 доллар вовшах кхетта, хӀора шарахь сан гуллуш долу ахчан тӀера дала дезаш дуй и сан закат? Хьан 9000 доллар вовшах кхеттай, хьо закат охьалу юкъе вахана. Ты сегодня отчитываешь день и через год считаешь, сколько у тебя денег. Например, тахана 9 вовшах кхийти, а через год 11 ду хьоьгахь, масала. Оцу 11 тӀера 2,5% лур ю-кх ахь. То есть последний дийнахь, хьо закат лучу дийнахь хьоьгахь керахь долуш долу ахча дуй, цу тӀера закат лур ду-кх ахь. Валлаху аӀлам. 9000 вовшах кхийти, шолгӀа шарахь 5000 доллар вовшах кхийти, тӀаккха муха дала деза? Вот 14000 доллар тӀера хьайн закат лур ду-кх ахь, 2,5%. Именно бухгалтери в течение года еш а яц хьуна. Бухгалтери именно в день выдачи заката еш ю. В день выдачи заката хьайгахь долуш долу ахчанга хьожа хьо, цул тӀаьхьа хьайн закат дӀало ахь. Валлаху аӀлам. Балха меттехьа ахча хьалуш ца хилча, систематически ахча хьалуш ца хилча, или задерживать деш хилча, цу чуьра касси чуьра хатта ца хоттуш, ахча хьаийда йиш юй боху. Из кассы или аванса в счёт долга, цхьа хьадала дезаш долу ахчан юкъе лоруш, лело мега боху, а касси чуьра ахча къайлаха хьаэца мега боху. Ша хьовсалаш. Ша муха дийча а тахана вай балхахь ду, вай балхахьа вай аманат лара а деш, вай ямарт хила йиш йолуш дац, аманат лара а деш чекхдовла дезаш ду вай. Ткъа тахана, масала, хьо нехан кисан кхуьйчу, хьо касси чу кхийдар нехан кисан кхийдар ду. Иза хьуна ахча, то есть хьедеш валехьа, иза зулам деш ву хьуна. Иза зулам деш ву. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-аллара, белхалочун ахча дӀалолаш, цунна хьацар дакъадалла аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа иза коьрта ду иза, муха дийча а коьрта ду иза. Тахана нехан хьакъ ду иза, бусулба стеган хьакъ ду иза, тахана вайн даьржина а ду иза вайн юкъахь. Цундела вай нах вай цӀахь болх бала а ца луш, ара а бовла, дӀабоьлху, масала, кхечу махка боьлху. ТӀаккха бусулба стеган хьакъ дӀадала дезаш ду. Муххале а шен махкахо, муххале а и дӀа ца вахийта, цунна лерам бан. ТӀаккха цундела иза зулам ду оцу накъосто деш дерг, если иза хьедеш вале ахча. Дуьйцуш а ду, чӀогӀа гӀардаьлла а ду иза. Ахчанаш хьа ца лобуш, муххале а стройкехь. Амма хьуна цо бакъо ца ло нехан сий тӀе кхийда, я нехан ахчан тӀе кхийда, я нехан кисан кхийда. Хьуна бакъо ца ло цо. لا يحل مال امرئ مسلم إلا عن طيبة نفس, аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. إلا بطيب نفس منه. Бусулба стеган ахча, даьхни хьанал дац хьуна, цо шен лаа а лууш, шен лаамехь хьуна хьалуш дац иза. Цундела ша нехан ахча хьарам ду. ТӀаккха, масалан, и ша зарплата хьан ца далар зулам ду. Амма цо хьуна пурба ца ло, и ахчанаш лечда, и ахчанаш къайла хьаийда. ТӀаккха и цхьа тӀаьххьара агӀо ю иза. Муха хилла Ӏелимаш наха олу, цхьа декхархо ахча хьалуш вацахь, масалан. ТӀаккха хьоьгахьа, хьан цуьнгара иза лачкъадан йиш ю-кх, масалан. Хьан декхархо ву, иза хьуна ахча хьалуш вац, цуьнгахь ахча дуй хаьа хьуна. Иштта меттехь Ӏелимаш наха цхьайолчу меттехь аьлла, иза цуьнга хатта ца гӀоттуш хьайга хьадаккхалуш дерг хьадаккха йиш ю. Я удержать дан йиш ю, удержать дан, я, масалан, залог йитина хӀума елахь дӀайорка йиш ю. Амма кхузахь иштта хӀума дац, то есть ахча хьийдеш ду аьлла, ахча хьийдеш ду аьлла, иза бакъо яц цунна нехан ахчан тӀекхийда. Нехан ахчан тӀекхийда бакъо яц. Цундела цо муха дийча, хьанал некъ лело беза цо. Я, масалан, шайна юкъахьа цхьа саг вогӀийта цо, я суд йо цо цунна, шариатский суд йо цо цунна, я жоьпе кхайкхо цо иза. Я цо, масалан, ала аьлла, ахь ахча хьа ца лохьа, ас, масалан, касси чуьра ахча хьаоьцур ду хьуна олу цо, предупредить во, я иштта меттехьа ша ду иза. Иштта меттехь ша ду иза. Валлаху аӀлам. Амма муха дийча нехан кисана кхийда йиш яц вай, я вай аманат кхочушдан дезаш ду. ТӀаккха иштта хӀума лелош хилча нахана юкъа тешам бовр бу. Валлаху аӀлам. Иштта луш волчу закат, бусалбачу нехан казна чу ахча дера кхетар дуй, валлахи, биллахи кхетар ду-кх. Бусалбачу нехан казна массо а хенахь тӀех Ӏийнаш хилла ю-кх наха нийсо латточу хенахь. Паччахьаша бусалбачу наха нийсо латточу хенахьа, закат ахлуно, закат дӀалучу хенахьа, бусалбачу нахана юкъахьа ахчан къел цӀанцӀа хилла яц. Ахчан къел, ахча совдаьлла хилла бу бусалбачу наха хуьлучу хенахь баланаш дуй. Цундела иза бакъ дац. Иза бакъ дац. Дала адам довза а девзаш, церан таро йовза а йовзаш. Масалан, церан хьолаш довза а девзаш, нах тайп-тайпана ма буй, масалан. ТӀаккха, масалан, 8000 доллар дуьйна дахьа адам закат охлу юкъа доьдуш хилча, 10000 доллар тӀе, масалан, 250 доллар ло-кх цо. КхидӀа, кхин совберш, мел берш закат охлу юкъа ма буй, масалан, 100000 доллар вегу, миллион догу, 10 миллион догу, 100 миллион догу, церан шайн тароне хьаьжжина ду и закаташ. Цундела, тӀаккха адам, нах тайп-тайпана бу, и АллахӀ Дала адаман ша халкъан ша кхолла а кхоьллина долуш долу, царна юкъера система йовза а йовзаш, царна тӀе закон хӀоттийна волу АллахӀан ма хаьий, цу юкъахь мел хила езаш ю баланс. И баланс 2,5% ю, АллахӀ Дала ша хаьржина ю иза. 30 ца хӀоттийна цо, 50% ца хӀоттийна цо, 2,5% хӀоттийна. И 2,5% бусалбачу наха дӀалуш хилча, АллахӀ Дала шена тӀе лоцуш ду уьш, уьш метта ца бита. И لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. И ахча цхьана нахигахь хьийза ца хьийзийта. И бехаш нахигахь хьийза ца хьийзийта, АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду иза. ТӀаккха вайна тахана гуш ду-кх, и бехаш нахигахь хьийзаш ду и ахча, рибаш тӀехь ло, цара лелош долу хьарам хӀуманаш тӀехь ло, цундела отрыв юй, и дукха йоккха хуьлу. То есть чӀогӀа бехаш берш хуьлу, чӀогӀа къе берш хуьлу. Юкъабарам хила ца хуьлу. И АллахӀ Дала вайна хӀоттийна долу низам ма юкъабарам хир болуш ду. Валлаху аӀлам. Ас 9000 доллар доьхкина дӀадаьлла соьгара, амма шолгӀа шарахь 5000 байя ца кхетта боху, тӀаккха муха хуьлу? Хьо юкъера ара волу, закат охьалу юкъера ара волу. Хьан 9000 доллар кӀезиг даьллий, о кӀезиг даьллачу моменте дуьйна дахьа, хьан касси чохь, масалан, хьан таро 9000 доллар кӀезиг йолий, тӀаккха хьо закат охьалу юкъера ара волу. Хьан и 9000 юха вовшах кхеттал цо хьо закат дала дезаш вац. Шо дӀадаьлла хьан, ахча дӀадаьлла нагахь санна. Ламаз деш волчу мара оьху сан боху, от насморка или аллергии и помногу. Ламаз саца де ас еле куьг метта хьадина мара цӀанбан мегар ду. Мегар ду, мара цӀанбан йиш ю, мерш дӀаяха йиш ю, шен салфетка елахь, я пхьорш балахь, башхала яц. Ша ламазехь лаьтташ валахь, ламаз, масалан, шен хьашт далахь, новкъа елахь цунна дуй, цо, масалан, ша мерш вахьа ювлеш новкъа ма хуьлу уьш. ТӀаккха и дӀаяккха йиш йолуш ву бусулба саг. Шен новкъа дерг дӀаяккха йиш йолуш ву бусулба саг. Валлаху аӀлам. Так, хьан хаттар хьажа хьуна со. Я беру омовение перед тем, как уйти с работы, баха. Время намаза я застаю в автобусе, баха. Считается ли мой намаз сделанный сидя, боху. Ламаз хан, масалан, йоьдуш хилахь, и автобус сецча а яцахь, кхин цхьа агӀо а бацахь, вехаш волуш а дан йиш ю иза. Ламаз хан тӀекхаьчча дуьйна дӀа, и ламаз хан дӀаяххалц хьо автобус чуьра вахьа вурцур волуш вацахь, я и дӀагӀуьттина хьан дан йиш йолуш хир дацахьа, ТӀаккха хьо ламаза вахийна дан йиш йолуш ву. Валлаху аӀлам. Аюб, хезаш вуй хьо? ХӀаъ, хезаш ву. Является ли харамом отказ, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, является ли харамом отказ от еды, если вам действительно трудно есть, бах? Даже если это вредит вашему организму, это станет харамом, бах, когда начнёт негативно сказываться на ваше здоровье, бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ну, билггал дичхьана, если ахь пригласить вича, дуьйцуш делахь, масала, цхьаммо кхайкхича меттехь, ша цхьа чай мелла а хӀуъ дина, хьо цхьана хӀуманах кхеттачхьана, хьо уже йоамах кхетта лоруш ву. ТӀаккха хьуна, масалан, шекар ца мега хьуна, кхека ца мега хьуна, маьрса хӀума ца мега хьуна, масалан, кхаьжниг ца мега хьуна. Ца мегаш шега Ӏад дуьту, ца мегаш шега ца мега олу ахь, всё, билггал дичхьана, хьо жоп делчхьана, коьртаниг иза хьуна тӀера долуш ду, валлаху аӀлам. Ламаза, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, ламаз, жамаӀатехь ламаз дечун хьалхара ша бисмилла чӀогӀа доьшуш имам волчул тӀаьхьа бисмилла доьшуш, нагахь санна цо хан ца луш, сразу керла сура доьшуш хилча. Цу юкъа Ӏеламнахана юкъа къовсам бу, вай дийцина иза хьалха ма сайтазучу хаттар жоп делла цу хьокъехь. ТӀаккха суна герга хеташ дерг, и ламаз, имам хьалха ваьлла волчо чӀогӀа доьшуш делахь, тӀаьхьа волчо и бисмилла дешар ду, шен аьтту балахь. Дешар ду, цунна имамо доьшуш хиъна, цуьнан царна бисмилла дешна, тӀаккха Фатихьа дина, суратан юкъахь дешна, ткъа илла-билла цу меттиг ца юьтахь, сурат доьшуш хиъна дешна, валлаху аӀлам. ЖӀалгара хӀун ду техьа гӀенахь? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, жӀал дика дац хьуна. ЖӀал Ӏедал ду олу гӀенаш дичара. Так, я шин цӀа закат дуьйцуш бу маьцун, походу. Абу Халид. Ау. Делахь, и вопрос-м са а дуьйна делахь, и йоам юуш хир дац гӀенахь, часто-м ца го, но наггахь иштта в кругу родных го-кх суна, да, ваша, ден ваша, гергара нах, дика дуй техьа иштта гар? Аллаху аӀлам. Йоам юуш гар-м новкъа дацара, жӀаьлеш ца гича-м ца дезара. Если муж выполняет свои обязанности в семье, он полностью перекладывает воспитание детей на жену, боху, считается ли это упущением со стороны шариата? Да, считается. Дас муха дича дакъа лаца деза, бер кхиош хенахь. Да, масала, дукхах долу и бер кхиадар нанна тӀехь делахь а, хӀунда аьлча и нана цаьрца дукхах хан йоккхуш долу дела, йолу дела, ал-умму мадраса аьлла-кх Ӏеламнаха, ша нана медресет ю аьлла. Медресе ю боху, школа ю боху ду-кх иза. ТӀаккха цо гӀиллакх до, кхидолу до, кхидолу до. Амма да тӀехь хилча, царах жоьпалла верг да ву, нана яц царах жоьпалла верг. Къематдийнахь наниг хоттур дац, дега хоттур долуш ду иза. «Я айюхаллазина аману, къу анфусакум ва ахликум нара», аьлла Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, шайн дегӀанаш, шайн доьзалш а жоьжахатин цӀарах ларбойла аша аьлла. «Куллукум раӀин ва куллукум масъулун Ӏан раӀийятихи», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора а шу Ӏу ву шуна, жоьпалла а ду шуна, шен куьг кӀелахь долуш долу хӀуманах аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хӀора ма шен куьг кӀелахь долуш долу жоьпалла дала дезаш ду. И куьг кӀелахь куьг, хӀусамда, иза да ву. Ткъа цундела цуьнгара хоттур долуш ду, масалан, кӀант гӀиллакх доцуш хилча, кӀант дин доцуш хилча, кӀант, масалан, кӀантигара цхьаъ даьлча, дега юха ма доьрзу иза, ненан юха ца доьрзу иза. Ткъа и хьа цуьнан тайпана тукхаме юхадоьрзу, цуьнан цӀийне юхадоьрзу иза. Цундела иза цхьа шеко йоцуш де, цу юкъахь дакъа хила дезаш ду. Вижина Ӏилла везаш вац иза, играш ловза везаш вац иза, арахь вулал лела везаш вац иза, шен чохь кхуьуш кӀант волуш масала. Говорение. Иза тоже иштта юкъа догӀий, масалан, иштта хьукум дуй цуьнан. Масала, цхьана балха хӀоьттина, юха оцу цхьана хьарам хӀума нисвелла кхо. Барт бу, короче, договор йина ас аьлла, и кхочуш дан деза, я ца деза? Делахь, ца дан йиш елахь-м ца деза, ца дан йиш елахь ца деза, хӀунда аьлча иза иштта ду. ТӀаккха тахана, масалан, хьуна билггал цхьа хьо балха хӀоьттина, барт бу хьан бина, цхьа договор ду хьан дина, и хьарам дуй билггал дели хьуна и болх, масалан. Охрана хуьлийла иза. Я, масалан, цхьа хьайна ца хууш, цхьа хьарамчу метте балха вахана хьо. Я билггал дели хьуна цигахь хьарам къаьркъа лургаш хилар, масалан, цхьа кафе чу балха ваха хьо. Ларош, масалан. Билггал даьлла хьуна къаьркъа хилар цу чохь. Ткъа иштта метте хьайн барт бар, договор дар аьлла чекх ца волуш, и договор доха дан йиш йолуш делахь, доха а дина, расторгнуть дина, дӀавер ву хьо цигара, валлаху аӀлам. Если мусульманин пользуется услугами или товарами, которые сами по себе дозволены, но бизнес владельцев в целом смешанный боху. Тамам? То есть бусулбаша, то есть хьо хьакхалаш долу хӀума мегаш дерг ду боху цу балха тӀехь. ТӀаккха амма хьуна болх луш волу сагга я бизнесмена, и цуннаг хьанал хьарам вовшах эделла ду боху. Влияет ли это на дозволенность сделки боху с тобой? Ша непосредственно хьох и хьакхалаш дацахь, цо лелош долу хӀума дуй, масалан, тахана хьо цхьаьнггара эцар йохкар еш ву, а и ша, масалан, риба оьцуш ву-кх и саг, масалан. Риба лелош ву-кх и саг. Иштта меттехь цо хьуна дан ца Ӏа зе дац. То есть цунна болх хьуна дан ца Ӏа зе дац. Цундела иза хьох хьакхалаш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча наха доккхуш долу ахча дуй, цуьнга вай хьоьжуш дац. Наха доккхуш долу ахчане вай хьоьжуш дац. Вайна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг ю, цуьнга хьажа везаш ву. Именно хьай йолуш йолу юкъаметтиге хьажа везаш ву. Ткъа цундела Делан Элча, алейхиссалату вассалам, масалан, жуьгташца царна юкъаметтиг лелош хилла. Оьцуш хилла, юш хилла, шен, масалан, даже залог хӀуманаш йитина меттиг ю, Делан Элча цаьрга йитина залог йолуш, дӀакхелхина а хилла, масалан. ТӀаккха и цара вайн ма хаари хьанал хьарам къастош ца хилла, риба, цара чӀогӀа риба деш хилла. ТӀаккха церан хьарам ахчанаш хилла, амма Делан Элчано, алейхиссалам, цаьрца царна юкъаметтиг лелийна. То есть вай цаьрца царна йолуш йолу юкъаметтиг хьанал хилчхьана, хьуна, масалан, оцу хозяин хуьлийла иза, я бизнес хуьлийла иза, цо шен цхьа, цуьнан доход мичара ю хьежа везаш вац хьо. Цо мичара доккху ахча хьежа везаш а вац, хьуна тӀехь дац-кх иза, как бы. Главное, хьо хьакхалаш долу хӀума дуй, иза боьха ца хилчхьана, коьртаг иза ду вай. ТӀаккха цундела вай йолуш йолу юкъаметтиг и юкъе ларван езаш, непосредственно вай балхаца хьакхалаш дерг. Цара лелочунна вай жоьпалла хир дац, валлаху аӀлам. Яра тахана, яра YouTube жима дӀахьедича мехчул со суна хӀотарас, масайттаза дӀайина хьалатина яра. Тхай шу яцан цхьа. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. Так, Россия ву ша оьрсашна юкъахь Ӏаш ву боху, кхузахь бусулба вежаршца цхьаьна Ӏовшах кхетарш. Ӏовшах кхеташ жамаӀатам со волчохь ламаз до оха тхо гуллуш гӀаскхишан го. Масала, цхьамма боху, вай ламаз по отдельности дан дезар, лишнее внимание привлекать ца еш. Хьуна муха хета боху, кхузахь кхерам бу аьлла, дерриг ламазаш Ӏовшах кхеташ деш чуьра саца деза аьлла хетий шуна боху. Ну, шайн хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза тахана, масалан, шу хӀора пхиъ ламазе Ӏовшах бетталуш балехь, масалан. Ткъа цо тидам тӀебахьаш хӀума далехь иза, муха дича ца лелича гӀоли ду, ша хьо ламазе маьждиге вахалахь, маьждиг далехь, ламазан чу елехь. Цига вахар ша ду, вайн ма хаари хьукам девзаш ду. Амма хӀинца цхьа, шуна тӀехь дуй, хӀинца массо а ламазе Ӏовшах бетталуш, цхьанхьа чу ламаз дар шуна тӀехь дуй аьлча, шуна тӀехь дац иза. МухӀли, кхерамазалла ларван езаш хьал далехь, масалан, Россия, я, масалан, цхьа напряжёнка елахь или шайн лишний тидам тӀе ца бахийта, и хӀума ца лелийча гӀоли. Шаьш Ӏовшах кхеттачу хенахь цхьаьна дийр ду аша ламаз, кхайкхинчу вахча кхидерг, кхидерг. Я, масалан, рогӀангахьа, дехьа-сехьа кхайкхинчу боьлхуш, масалан, шайн баханчохьа ламаз дан йиш йолуш ду. Амма хӀора пхи ламаз жамаӀатехь дийр ду бохуш, Ӏовшах бетталуш хилахь, цунах шуна шайна хьовзам балар, кхерам балехьа, ца лелийча гӀоли ду, валлаху аӀлам. Рицкъ яздина ду боху, бакъ дуй адаман баха. Допустим, спортсменшиг, эцу спорт юкъа уьш ца баханехьа, кхин хӀума лелош даккхалур дарий цаьрга ахча боху. Хьанал даккхалур дара, даккхалур дара дера, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Рицкъ цхьа шеко яц дазийна долуш ду. Рицкъ цхьа шеко яц дера дазийна долуш ду. Адам кху дуьнен чу кхоллале, Сахьихь Муслим чохь ма-дарра, 50 эзар шо хьалха адам дуьнен чу далале, рицкъаш язйина долуш ду. ТӀаккха кийрахь, адам кийрахь долуша, адам кийрахь долуш кхоьллинчул тӀаьхьа, и малайк вахьа а догӀий, и рицкъ Ӏа тӀеязвеш ду, и могӀур тухуш Ӏа тӀеязвеш ду и рицкъ. Рицкъ язйина лаьтташ ду. ТӀаккха и ахь хьанал доккхахь, хьарам доккхахь, иза уже хьоьга юхадоьрзуш ду. Хьуна Дала белла харжам бу. ТӀаккха я хьанал некъа тӀехула дӀавоьду хьо, я хьарам некъа тӀехула дӀавоьду хьо. Иза АллахӀ Дала вайга дитина ду. Цундела вай хьанал некъ лело безаш бу. Цара иза Ӏадбитича цхьа шеко яц, и цунна язйина долу рицкъал цхьа кепек цо совнах доккхур ма дац, цо и мел чӀогӀа известный спортсмен хилахь, и мел чӀогӀа известный бизнесмен хилахь, и мел лекхара даржа долуш иза хилахь а, цо шена язйинчул цхьа сом доккхур ма дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам алейкум ва рахматуллахи. Алхьамдулиллах, декъала хьо, баракаллаху фик. Салам алейкум, хаттар муха ду аьлча. Сафарехь волча, именно делкъа ламаз деш хьана, цӀахь хила юха малхбуза ламаз хилча сафарехь волуш. Именно и ламаз дечу хенахь, и дан меттиг дӀахӀоьттина, дан меттига, и цигахь. Иштта дӀа а хӀоьттина, цхьа лаьтта ма а тесна ламаз дан меттиг яц цигахь. Цхьа дехьа гӀант ду, иза гӀант улле дӀа а хӀоьттина, сужуд дечу хенахь, именно иза гӀант тӀехь сужуд до, уьш дӀахӀоьттина волуш, иза гӀант улле дӀахӀоьттина ламаз деш. Кхетий аса муха боху? Кхета, а сужуд гӀант тӀехь хӀун деш до? И лаьтта хӀума вахьтас хӀума дан меттиг йолуш дара цигахь боьха йолу далий. Иштта цхьа дехьа гӀант ду, иза гӀант уллехь иштта ламаз деш. ГӀант тӀе хьалаваьлла дан мегаш дац ламаз, лаьтта боьха хилла. Хьалаваллал иштта, иза дацара цигахь, меттиг яцара цигахь. Именно и сужуд дала безаш цхьа ши гола халла тӀе тасалуш, иштта корта меттиг яцара цигахь. Ша ламаз дуй, ламаза, муха дича, цхьа меттиг лекхо йолуш, вала лохо йолуш ламаз дан мегаш дац. Масалан, хьан хьо лаьттахь ву, сужуд, гӀант тӀе а тухуша, корта гӀант тӀе а тухуша ламаз дан мегаш дац. ТӀаккха хьо лаьтташ хила веш ву, иза хьан долуш ду, хьан хьолехь и долуш ду. Лаьтта боьха ду боху, тоже это как бы надо смотреть, хӀунда аьлча ша латта ослунгахь цӀена ду. То есть латта ламазан цӀена ду ослунгахь. Цхьа хочча болуш, даже и хочча цӀена ма буй, ламазан цӀена бу уьш. Но хочча юкъахь ламаз де боху дац иза. Амма, масалан, цигахь хьуна билггал хьагуш нажас яцахьа, боьхалла яцахьа, ламаз дан мегаш ду, мичча а дӀагӀоьттина. Делан Элчано, алейхиссалату, шен умматан бен делла а дац иза аьлла ду, вайна делла хӀума ду иза. Цхьанний хилла дац иза, кхечу ерра межигаш чохь бен ламаз дан мегаш ца хилла. Вайна муьлххачу меттехь дӀагӀоьттина, буц елахь, асфальт елахь, тропинка елахь, башхалла яц, иза, ша волчу меттехь дӀагӀоьттина, Делан Элчано аьлла, шен умматан делла иза, шен умматехь волуш волу хьайнехка, муьлххачу меттехь шен ламаз хан тӀекхача дӀагӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ву аьлла. Хи дацахь, лаьтта ши куьг тоьхна, гӀовша хьаькхна, юьхь тӀе хьаькхна, ши Аллаху акбар аьлла дӀагӀиттина ламаз дан йиш ву. Миччахь метте дуй? Ткъа цундела вайна исключение яц, как бы, вай муьлххачу меттехь ламаз дан йиш йолуш ду. Амма, боьха яр боху тоже, муха боьха яр цигахь, лаьтта вахьа тесина, хӀума хила езаш ма яц и ламаз дечу хенахь. То есть не обязательно лаьтта хӀума вахьа тесина ламаз дан. Ламаза, масалан, хуьлу кхин метро, хуьлийла иза, автобусная станция, башхалла яц иза, то есть хочча, хӀинца хьалха санна дан ма дац и хочча даже, хӀинца хочча долуш меттиг яц даже, легче карош дуй. ТӀаккха цундела, муьлххачу метте вай дӀагӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Уьш цхьа чӀогӀа тӀе доьллуш, цхьа чӀогӀа хотта боллуш, цхьа иштта меттиг хилча, конечно, цхьа а бахьанаш лелор ду ахь. Амма ша ослунгахьа ламаза шен арканаш кхочушдеш дан дезаш ду. То есть корта лаьттах тоха безаш бу, дӀагӀоьттина дан дезаш ду, корта лаьттах тоха безаш хила бу, валлаху аӀлам. Салам, ламаз дан юха дан дезий доьхучу? Ламаза иштта динехь юха дан деза, цхьа мацахь дина хиллехь юха, кхин юха деш хенахь нийса дийр ду ахь. Вуьшта, масала, хьайна, хаа ма хиънехь юха дан деза, ламаз хан дӀаяьлла иза елахь. Валлаху аӀлам. Ламаз хан дӀаяьлла, Вуьшта дечу хенахьа, или скамейки тӀе хьалаволу полностью, если тебе противно на земле, например, баккхой. Вуьшта ша латта цӀена дуй, масалан, обычно плитка ю-кх цигахь, масалан, обычно плитка ю или обычно асфальт ю, обычно бай бу, ло ду, башхаллаш, любой метте дӀа а хӀоттийна ламаз дан йиш йолуш. Куза охьатесина ламаз дан дезаш дац. Куза цхьа муха, да, дополнительная профилактика олу вай цунах, как бы, и больше ничего. Наоборот, Делан Элча ша дӀахӀуьттинчохь ламаз деш хилла ву. То есть даже охьатосуш хилла а вац иза, масала, цхьа хӀума охьатесина Делан Элча ламаз дина аьлла деана дац. Хуьлу цхьа, охьа маца тосуш хилла хаьий хьуна цара? Сов тӀех и латта дохделлачу дуй, эцу меттехь охьатаса магийна. То есть и ша вага ца вайта дуй, оцу песоке вага ца вайта. Я тӀулгаше вага ца вайта, охьатосуш хилла хӀума, масала, шен тӀехь йолуш йолу шарф хуьлийла иза там, не знаю, и так далее. Амма ша латта, ша ослунгахь адама, ша долччохь ламаз деш ду. Даже Делан Элчан заман чохь, Делан Элчан заманехь маьждиг чохь цхьа а бухахь хӀума хилла яц, латта бен. То есть песок хилла обычно, то есть они просто поставили границы и всё. Их мечеть была такая. То есть цхьа а чохь хӀума йоцуш ду, шайн мача санна чу а боьлхуш, шайн ламаз деш хилла цара. Таттин, да, йиш йолуш дарий малхбуза ламаз, масала, и Муха? Делкъаниг цӀахь дина, делкъаниг цӀахь дина, малхбуза хенахь уже сафарехь ву. ТӀаккха малхбуза ламаз дацдина дан йиш йолуш дарий? Дера, дацдина дан йиш ю, малхбуза дацдан йиш ю, делкъа дацдан йиш ю, пхьуьйра дацдан йиш ю, кхоъ ламаз дацдан йиш йолуш ду. ТӀе тӀуш дерг ши пара ю, делкъа малхбузана тӀе оза мега, малхбуза делкъана тӀе оза мега. Да, меркӀаш пхьуьйрана тӀе оза мега, пхьуьйра меркӀашна тӀе оза мега. Ши пара тӀе озош ю, тӀаккха и кхо ламаз дацош ду. Юха, кхин цхьа хаттар а дерза далийта. Масала, цхьа спортивный, масала, шен бошдерг ву, и дегӀан массаж, и массаж яйта мегаш ду, и цигахь муьлхха моменташ иштта ларъе езаш, масала, Ӏоврат, бошдерг Ӏоврат гайтар гуш хилар дика дац олуш, сахь иштта иза, и цигахь дика эр дарий. Боьрша сага массаж еш верг боьрша саг хилчахьана коьртаниг и ду, хьо массаж еш верг. Ткъа цхьаъ иза ду, шолгӀа, Ӏоврат, боьрша саг Ӏоврат, боьрша сагана хьалха цӀонги тӀера гула тӀе кхаччалц ду. ЦӀонги тӀера дукхах болу Ӏеламчу наха хьахош дерг иза цӀонги тӀера гула тӀе кхаччалц ду. То есть тӀе мел кӀезга тӀе хӀума тосу-кх ахь хьайна. Масала, хьуна тӀе хӀума тосу-кх цо. И Ӏоврат гуш доцуш дуй, масалан, хьо цигахь Ӏиллаш валахь, хьуна тӀе хӀума а яцахь, хьо хьан дегӀ полностью дӀакъайладаьккхина хила дезаш ду, непосредственно гати тесина, масалан. То есть хьан Ӏоврат ган йиш йолуш вац цхьа. То есть верзина ваьлла массаж яйта йиш яц, я хьан Ӏоврат гуша массаж яйта йиш яц. ТӀаккха кхидӀа вуьшта ша массаж ян мегаш юй аьлча, массаж ян мегаш ду, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. ХӀинца цӀонгал лаха дерг я голал лаха дерг Ӏоврат уже кхин, масала, хӀинца йоцу шортик шолгӀа голал лекха йолу шортик. ХӀора. И шортик йоьхна иштта яйтара даккха уже. Ну, иза цхьаболу Ӏеламчу наха, муха дийча да, къовсам болуш, хьанафи мазхабехь, как бы, иштта лоруш ду Ӏоврат, имеется в виду, жимма лакхахь, гулаш лакхахь, и плавкаш йолу эр ду вай цунах, плавкаш йолу меттиг ю-кх иза, масалан, и квадратный бокс олу цунах. Вот и бокс йолу меттига, иза цара иштта лору Ӏоврат. Амма дукхах болчара ша цӀонги тӀера гулаш тӀе кхаччалц лоруш ду иза. Но цхьа хьашт хилчи, масалан, цхьа иштта дарбанний, цхьа иштта хӀуманна муха дийча, мегаш ду иза, амма ша кхин хьашт дацахь, и хӀума лардар гӀоле ду, валлаху аӀлам. Ша банехь валахь, саунехь валахь, массажехь валахь, и хӀума лардича, и хӀума лардан деза, валлаху аӀлам. Море тӀехь валахь, масалан. Алла реза массарна хир, баракаллаху фик. Онлайн ставкаш хӀун бо футболехь? Случается ли, муха, случается ли это, считается ли это азартными играми, если это делается регулярно? Ставкаш хӀоттийра муьлххачу хӀуманна тӀехь, футбол тӀехь, любой хӀуманна тӀехь ставкаш хӀитта мегаш дац, ставкаш иза азарт ю, азарт Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам болуш хӀума а дац, иза хьарам хилар, и муьлхха хӀуманна тӀехь и далахь а, муьлхха хӀуманна тӀехь ставкаш хӀиттар. То есть, окху ер тола мега, я ер тола мега аьлла, ахча юкъадиллар дуй, иза цхьанна меттехь мегаш дац. Я говранаш тӀехь мегаш дац, я футбол тӀехь мегаш дац, муххале футбол, шалар тӀехь хӀума дац. ТӀаккха я UFC тӀехь мегаш дац, я цхьанна меттехь мегаш дац. ТӀаккха иза хьарам ду, цу тӀехь Ӏеламчу нахана юкъахь цхьа а къовсам бац. И ахча юкъадиллар, иза ахча хьарам хьалакхоссар ду, валлаху аӀлам. Ахь даьккхина долу ахча, если хьо толахь нагахь санна, ахь даьккхина долу ахча хьарам ду. Нехан хьакъ ду-кх ахь доккхуш дерг. Мусафир волуш, хи ца карийна, таяммум дина, ламаз дина, юха дан дезий? ШолгӀа хаттар. Больница меттехь Ӏуьллуш, хьалагӀатта йиш йоцуш дина долу ламаз юха дан дезий? Ламаз ша шега даллалц агӀор динехь нагахь санна, ламаз шега даллалц агӀор динехь, тема деш, тема царний, Ӏуьллуш волуш, Ӏуьллуш динехь, хи доцуш тема дина, масала, ламаз эцна, ламаз динехь, дина ваьллачул тӀаьхьа иза ламаз кхочуш хуьлуш ду. Ламаз дешшехь цунна хи карадахь, тӀаккха ламаз доха дина шен ламаз эца иза дийр ду цо. Амма ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа цунна ламаз юха дина я юха де аьлла Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча цо оцу хенахь шега даллалц агӀора и ламаз кхочуш дина дера. Церан кхин дала йиш йолуш ду и хаттар? Дала йиш йолуш ду. И ша и ламаз цо, масалан, шен ламаз хи карор ду аьлла хеташ валахь, тӀаьхьататта а йиш ю шун цунна ламаз. ТӀаьхьататта а йиш ю, масалан, жима там ах сахьт, сахьт хьожу-кх иза, масалан, дӀакхача мега аьлла, метро чуьра араваллалц, масалан, бах вай. ТӀаккха я пробки юкъера араваллалц, хи карор долчу метте дӀакхаччалц. Цунна ах сахьтехь, сахьтехь дӀататтар цунна тӀехь ду, шена хи карор дуй хаа муххале а. ТӀаккха, амма шу цо, масалан, хан тӀе ма кхаччахь, хи карор ду аьлла меттиг бац, масалан, цхьана новкъахь ву, пустынехь ву. Цо, масалан, шен ламаз динехь, цунна юха ламаз дан ца деза, валлаху аӀлам. Тахана, бакъдерг аьлча, иштта меттигаш атта тӀе нислур яц, бакъдерг бакъ долуш, хӀунда аьлча тахана и хаттарш дехьа-сехьа чу яздеш болуш дерг ду, нах цхьа вопросительный знакаш хилча, хаттарш вай окху директ чу яздан дезаш ду шуна. Хьехамаш аьлла директ юй, цу тӀе а таӀийна, цу чу дала дезаш ду шуна, бухахь долахь угла йолуш йолу значок тӀе а таӀийна. Ткъа тахана, масалан, цхьа хӀинца хуьлу-кх новкъахь волуш путник хуьлийла, кхин верг хуьлийла, тахана цхьа хи доцуш меттиг атта ца хуьлу-кх вайн, масалан. ТӀаккха я ахьа ма-баххара цхьа больнице хьалагӀатта йиш йоцуш цхьа Ӏуьллуш верг, кхин верг иштта нисло, амма дукхачу хьолахь тема дан дезаш меттигаш, масалан, суна сайн дахарехь тема дан дезаш йолу меттигаш набахти чохь нисъелла-кх суна, единственное, суна дагадогӀуш. Кхин цхьанна метте тема дан дезаш атта ца нисло-кх уьш. Хила-м хуьлу цхьа наггахь цхьа стройкехь хила мега, цхьа сафарехь хила мега. Даже тахана сафарш а вайн ма-хуьллу атта ма ю, эзаршкахь километраш де долу кема, масалан, сахьтехь, шина сахьтехь. Цундела атта, кӀезиг нислуш хӀума ду иза тахана. Амма ламаз цо, то есть и хӀунда дуьйцуш ду ас, и ламаз дуй, цхьа жима дӀататта йиш елахь. Хи тӀекхочур ву аьлла, цунна агӀо елахь а, ламаз дӀататтар гӀоле хир ду. Валлаху аӀлам. Есть одна вакансия, и там нужно перевозить очень крупные суммы денег по городу, боху. Деньги эти чиновников, боху. И там присутствуют взяточные деньги, боху, цу юкъахь. Скажите по поводу этой работы. Тяжёлая, конечно, эта работа. Так, есть вакансия. Крупные суммы. Ну, не знаю, ну, это надо, наверное, конкретно, индивидуально рассматривать, харамные являются ли эти деньги или нет, если эти деньги чиновников, например. Вот, это, наверное, скорее всего, там надо будет смотреть. А так перевозить деньги можно, в этом проблем нет. И если ты не знаешь, что за деньги, харамные или халяльные, в общем, ты и не должен это уточнять, ты можешь перевозить. Но Абдулвахьид. И приём Ӏамае суна. Адам связехь дац аьлла дац, телефон хьаоьцуш. Так, звук яц бахар цара, хӀинца хезаш ю баха. Всё, телефон тоьхна. Хьан YouTube чохь телефон тоьхна, юкъера яьллера со и звук. Болуш дац эфир царна. Статус хӀоттийча, хӀуъ хӀоттийча. Адам телефон ечча, сецаш дац. Хезаш ду, адам, хезаш ду, чечен, хезаш ду, приём. Ассаламу алейкум. Басаев связехь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайна салам. ХӀа. Хьасан, некъа, укхо. МаьркӀаж ламаз пхьуьйра ламазна тӀе озийш. Ай, ю дерах. Ю дерах. Пхьуьйра ламаз, маьркӀаж ламаз тӀе оза йиш. Ю, пхьуьйра ламаз юха оза йиш ю, маьркӀаж дӀа оза йиш ю. Делкъа юха оза йиш ю, то есть малхбуза юха оза йиш ю, делкъа дӀа оза йиш ю. То есть и ши пар ю хьан совместить ян йиш йолуш. То есть делкъа малхбузций, маьркӀаж пхьуьйранций. ТӀаккха иш хьайн лаьа окху хений, хьайн лаьа вукху хений дӀасататта йиш йолуш ду. То есть, например, хьайн удобно долу агӀо ю, хьо сафарехь валахь, мусафир валахь. Иза хьайн луучара нисо йиш йолуш ву. Намерение обязательно. Ну, намерение хила еза, хьан цхьа шеко яц, определиться дан деза, хьо дӀасатоттуш валахь ламаз. Делкъа, масалан, делкъа хан хилла, ахь ният дан дезаш ду, цхьа шеко ният ца до хьан, хьан ламаз хан яхана лорур ю. Ахь, масалан, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, малхбузана тӀе оза ният до ахь, я малхбуза юха оза ният до ахь, цхьаьний делкъа цхьаьний. Ният дан цхьа шеко яц хила дезаш ду. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Так. Эцу хаттарх хӀун элира дакъийдира со? Мила дагадара тӀаьхьа, да? Йохк-эцар. ХӀа, йохк-эцар хьокъехь, ша, йохк-эцар коьрта йолуш йолу цхьа даккхий бехкамаш бу уьш Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина ду, ямарт ца хилар, Ӏеха ца вар, хӀума къайла ца дахьар, то есть цхьацца разный хьадисашка хьахдина ду-кх уьш. ТӀаккха бакълер, дуй ца баар, тӀаккха дуйнаш ца даар къера, тӀаккха кхин хӀун ду цигахь? ТӀаккха ша бехкамаш охьабихка йиш йолуш а бу. «Аль-муслимуна Ӏала шурутихим», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха иза бусулбачу нахана шайна юкъахь бина болу барте хьаьжжина, то есть эцар-йохкар юкъахь берча дан йиш йолуш ду. Хуьлий тӀаккха возврат хьокъехь хуьлийла иза, тӀаккха, масалан, замена хьокъехь хуьлийла иза, отбой хьокъехь хуьлийла иза, то есть расторжение хуьлийла иза. То есть уьш шайн барт бан йиш йолуш бу уьш. ТӀаккха, масалан, эцар-йохкар юкъахь, масалан, мажлис, охьахайна волуш йолу мажлисехь йист яккхар, араваьллачул тӀаьхьа и дӀаяьлла хилар, то есть уже цунна юхаверза агӀо ца хилар. Иштта хӀуманаш Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина ду. Вуьшта, вайна ма хаара, и бехкамаш бусулбачу нахана шайна юкъа охьабуьллуш бу. Тахана муха хуьлу тахана, нахана юкъахь лелаш цхьа бехкамаш бу-кх, масалан. И бехкамаш адам уже шайн практика ду, и практика царна тӀекхаьчча, цхьа бехкамаш хӀуллакх охьадиркина, масалан. И вай динан дуьхьал уьш догӀуш дацахь, уьш леладан йиш йолуш ду вай. Динан дуьхьал догӀуш уьш дацахь, уьш тӀе а лоцуш леладан йиш йолуш. Динан дуьхьал догӀуш дерг, «Куллу шартин лайса фи китабиллахи фахува батил», аьлла Делан Элчано. Муьлхха а бехкам хӀоттийна балехь, цхьана эцар-йохкар юкъахь, хӀинца иштта вай хьалха а дийцира, хьадис хьо чохь вар-вацар ца хаьа суна, Ӏайшата бина хилла болу барт, масалан, лай паргӀат йоккхучу хенахь, ша вай ма хаара, лай паргӀата ваьккхина волу саганна цунна тӀе вазош ву иза, цо ваьккхина аьлла. Цунна тайпанах тукхамах хуьлуш ву иза. ХӀинца, масала, ахь тахана лай паргӀат ваьккхиний, иза хьан кӀантана муха оцу шарӀанехь, хьо цунна ирс оьцуш хуьлуш ву-кх. ШарӀанехь иштта дина иза, как бы, муха тайпана хьалхаваьлла саг санна лоруш ву-кх хьо церан. ТӀаккха хӀинца ахь паргӀат ваьккхинехь иза. Иза Ӏайшат иштта и Барират паргӀат яккха гӀерташ хилла, тӀаккха цу юкъахь и бехкам хилла, хьарам бехкам хилла цу юкъахь. Цу юкъахь бехкам хилла, ахча луш ерг Ӏайшат делахь, шена тӀе вазор ву аьлла хилла вукхо. Иза лай эла вуй цо. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цунна чот яц аьлла, хьан паргӀат ваккха, «Куллу шартин лайса фи китабиллахи фахува батилун», аьлла цо. Муьлхха а бехкамаш Делан жайнан дуьхьал догӀуш долу бехкамаш цунна чот яц шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела ша, общем, хьош хьо муьлхха бехкам, хӀоттийна болу бехкамаш Делан жайна царна дуста дуьсуш, иза хьанал хилчхьана уьш шайн лело йиш йолуш ду. Эцар йоркар тӀехь, валлаху аӀлам. Садал, хӀинца, масала, юкъахь договор деш, юха и договор банкехь цхьана заверить дайча, хӀума муха деш ду ца хаьа, банкехь заверить. Цара именно хӀун ду хӀун олий заверить до ца хаьа, хӀума дийча. ХӀинца иштта хӀуманаш леладара, тӀаккха банкаца связываться ца дар гӀо дуй те, или муха ду те, ца хаьа. Валлахь, банкаца связывать деш суна ца гина, ЗАГСехь, вай ЗАГС бо, аса нотариусехьа, как бы тӀечӀагӀдеш ду, масала, эцар йоркар долуш долу цунна законехьа, цунна мах хилийта, хам хилийта, эр дуй вай цунах. Цунна вес хилийта, и суде даьлча, иза пайде хилийта, нотариусехь заверить до иза, банкехь заверять деш дерш, обычно банк интерес йолуш хуьлуш ду. Масала, эцар йоркар ю, хьо цхьа рассрочка еш ву, банко хьуна прямой ахча хьа а лой, ахь контракт ю, цо цунна рассрочка ю, масала, хьо йолуш йолу сторона. То есть банке цхьа дакъа хилча, тӀаккха банке лохий деш хуьлу и контракташ. Но иза ша дан мегаш дерг ца доцург а хир ду, не знаю, цхьа йолу пачхьалкхашкахь, может быть, просто как гарант становится банк, Аллаху аӀлам, хьа цхьа хӀума забронировать йой, или же хьа цхьа ахча вахьа дуьллий, ахча забронировать дой, может быть. Суна ца хаьа. Но ша банк юкъе йенехьа дукхачу хьолахь ларвала везар ву, хӀунда аьлча банк ша хьанал хӀуманна юкъе обычно йогӀуш яц, уьш дукхачу хьолахь хьарам хӀуманна юкъе йогӀуш волу. Ткъа цундела тидам бинехьа, муьлхха хӀума, масалан, туькан чуьра оьцучу рассрочка хуьлийла, кхин хуьлийла, иза банке гӀо йича, соответственно, банко шен интерес юкъе гӀотту цу юкъе. Цундела, масалан, банкехь цхьа услуга еллехь, например, боху вай, чисто заверение контрактов, да, или же цхьа подтверждение контракта, цхьа услуга цигахь еллехь, там, цхьа 100 рублей делча, цара и заверить деш, масалан, иза настоящий хилар там и так далее. Иза проблема яц. Амма и банк декъе ца яйтичхьана, валлаху аӀлам. Тем более и банка йогӀучхьана хьарам условиш царна юкъе йогӀуш волу. Абдулла, салам, машалла, Абдулла. Вистхуьлуш ма вац что-то там. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, дика вац. Амин, ияка, баракаллаху фик. Так, беркате хуьлда аша лелош дерг. Цхьа хаттар дара сан: Европехь цӀийнан да зудчунна дӀасакъастийначу ахча мел алсам ло боху. Шен-шен цӀийнан дас, шен-шенна цӀийнан дас хӀусамнанас а хӀусам лаца йиш ю. Ткъа и бахьана долуша хӀусамненца Ӏедалан гергахь тхо дӀасакъаьстина аьлла, кехаташ тӀехь сацам бина, цу хьокъехь и хӀума дан йиш юй баха. Масала, хьо тӀе а лаьцна, хьуна массо а агӀор Ӏедал керист делахь а, гӀо деш хилча, цуьнан ямарт хилар дуй те иза аьлла, хеттар ду. Вай кхетар дара, цхьа боккъала а стагана цхьа зе хилча, я цхьа халонаш нисъелча, цхьа необходимость хилча боху. Делахь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, ша хӀинца и Ӏедалан гергахь, и муха цунах, и фиктивный развод эр дуй вай цунах, фиктивный хир ю-кх иза. Ӏедалан гергахь еш ма ю и развод. Ша и фиктивный развод яр муха дича кхераме хӀума ду, иза боьрша саго дича, например, боьрша саго аса и зуда йитина алахь, керистийга алахь, цо иза йитина лорар ю иза. То есть и развод йо лорар ю. Вуьшта зудчо дан йиш йолуш елахь, или просто ЗАГСе вахана цхьа ахча дала йиш йолуш елахь, проблема яц иза. То есть иза вайн гергахь, вай дин гергахь, хӀинца и ЗАГС хилар, ца хилар вайн цхьа а чот йолуш хӀума дац. Вайн динехь боху вай. ТӀаккха ша и, масалан, и боьрша саго даже куьг таӀдича, и куьг таӀдар ният хила дийш ду олу Ӏеламнаха. Куьг таӀдар дуй, масалан, если он должен подписаться где-то. То есть на развод эр ду вай цунах. И цо ният доцуш, цо и куьг таӀдахь, и развод хир яц, валлаху аӀлам. Имеется в виду, динехь развод боху шуна вай. ТӀаккха вуьшта, масалан, ямарт агӀор лерича, Ӏа ма баххара, хьо цхьа Ӏедало тӀе а лаьцна, ахь цхьа бехкамаш къобал бинехь, масалан, хьуна гӀо деш уьш балехь. ТӀаккха уьш Ӏеха а бина, цаьргара сов ахча даккха хьо гӀерташ валахь, иза дика дац. Цхьа шеко яц, бусалба саг ямарт хила йиш йолуш вац, муххале а шена гӀо деш, цхьа кхечу махкахь шен кехат делла, кхидерг делла, цхьа бакъо елла, кхера мазалла елла, цхьа ша тӀе а лаьцна цо лелош, цара цунна бехкамаш бохо а ца бинехь, я цунна сий тӀе уьш ца кхийдинехь, я цунна чу а ца бийлинехь, масалан, боху вай, цара агӀо, шайн агӀо цара ларйинехь, нагахь санна, кхунна царна бина болу барт тӀехь, цо, масалан, и ямарт хир вац иза. Шен агӀор ямарт хир вац, я, масалан, Ӏа ма баххара, дуьненан чисто маслахьат цхьа дукха ахча даккхархьама цо и леладахь мегар дац иза. Ша дара и цхьа хьашт долуш тӀе ца тоьуш ахча, масалан, болх бан йиш яц, я ахча тоъа ца тоьа, цхьа иштта хьал хилча ша дара иза. Амма иза цхьа кхечу махка а вахана, цхьа бехкамаш тӀе а лийсина лелаш хилча, Аллаху аӀлам, леладан мегар дац. Есть кольцо не светящееся, боху, и не привлекает внимания. Можно ли женщине носить скромные кольца на улице, боху, которые почти незаметны, боху, и на них нет камушков, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Зудчун аре йолчу хенахьа тӀе деши, дети, цхьа кечлаш йолу, юхуш йолу, муьлхха украшение ду, цхьа а украшение юхуш йолуш яц аре йолчу хенахь. Цо юхахьа тӀе кара догӀа деза, масалан. Шен и куьг дӀакъайладоккхуш, масалан, боху вай. ТӀаккха лергах уллуг елехьа, и йовлакх тилла деза, масалан. Лерг дӀакъайладоккхуш. ТӀаккха иштта и зудчунна и мел скромный елехьа, иза чӀуг елехь. Иза мел чӀогӀа скромный елехь, цу тӀехь вообще цхьа бӀаьрг бацахьа, иза цунна юха йиш яц, валлаху аӀлам. Иштта духи хьокъехьа, масалан, Ӏатар хьокъехьа иза ду. То есть и мел чӀогӀа цхьа кӀезиг хьожа йогӀуш иза далехьа, и хьожа йогӀуш далехь, духи а далехь иза. Тухуш долу духи а далехь иза, цхьа суьркена хьожа йогӀуш далехьа, и тоха йиш йолуш яц иза аре йолчу хенахь, валлаху аӀлам. Так, и цуьнан жоп делира вай. Кхин дӀадоьлху вай. Можно ли скачать исламские книги в Телеграме, боху, во многих исламских каналах можно их бесплатно скачивать, боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Можно скачивать, проблем нету. Можно скачивать, можно передавать, можно продавать, можешь всё, что угодно делать. Тем более, если эти книги доступны на бесплатной скачке. Валлаху аӀлам. Цхьа хаттар дара ша боху. Ша бусулба ву бохуш лелаш верг нагахь иза кафир санна лелаш валахь, тӀехьаьжча кафир санна лелаш валахь, цунна гечдар деха дезий или неӀалт ала деза ас, например, кафиров санна лелаш верг? И муха хуьлу? Причём тут кафиров? Ша бусулба саг вуй, бусулба сага цуьнгара цхьа керстанал даьллехь билгал долуш долу, девзаш долу, билгал долуш долу керстанал даьллехь, иза керста вер ду вай. ТӀаккха, масалан, масал, ша бусулба ву бохуш саг ву, но тӀехьаьжча керста санна лелаш ву-кх иза, масал. ТӀехьаьжча боху, на внешний вид. ТӀаккха цунна вай керстанал дан йиш яц. Цуьнгара билгал даьлла керстанал дацахь. ТӀаккха, масалан, кафиров аьлла масал далийча, окху кафиров, масалан, муьжги лай ву, масалан, если так смотреть. Муьжги лай ву, тӀаккха царна вахкавелла ву, де закон дӀа а дехкина, кхечу закон царна, гӀазкхи закон вайна тӀе а диллина, вайна тӀе и латтош, и таӀзар латтош ву, тӀаккха Делан мостагӀчун царна а ваьлла, бусулба нахана таӀзар деш ву. Ци дуккха хӀуманаш ду цигахь. То есть иза цхьаъ доцург дуккха хӀуманаш ду цигахь. Ткъа иштта меттехь билггал хилча, вай цунна хьукам дӀаделла-кх вай, и всё. Амма неӀалташ баха дезий аьлча, ша бусулба сага хӀинца ахь я гечдар доьху ахь, я неӀалт олу аьлла, иштта ма дац и цигахь. Ша неӀалт алар дика дац, муьлххачу хӀуманна, муьлххачу, тем более адаманна, ша неӀалт бахар дика дац. Делан Элча неӀалташ бохуш хилла вац. Ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, неӀалт аьлла болу даш цхьаболу нах буй, уьш а цара Ӏеламчу наха хӀун олу: «ليس لك من الأمر شيء», аьлла Дала Къуръан чохь, хьан керахь дац и хӀуманаш аьлла. Оцу наха дукхах болчара иман диллина, масалан, Делан Элчано дуьхьа дина болу нах буй, цӀе йоккхуш дуьхьа дина болу нах. Ткъа цундела ша Ӏеламчу наха хӀун олу, неӀалт дан йиш ю, неӀалт дан йиш ю общий. «ألا لعنة الله على الظالمين» олу-кх, зуламхошна Делан неӀалт хуьлийла, Дала Къуръан чохь ма-аллара. Ткъа или على الكافرين, масалан, على الكافرين, керстанашна неӀалт олу-кх. Амма цхьа билггал нах хьа а лаьцна, царна неӀалт алар, уьш дийна балехь, тем более дика дац, велла велахь, амма шен мало неӀалт ала йиш ю цунна. Амма дийна волуша, цунна чаккхе кхеташ йоцуша, билггал йоцуша, ша неӀалт бахар дика дац. Ала мега билггал керста волуш волу сагана, ала мега аьлча, ала мега иза, амма дика дуй аьлча, дика-м дац иза. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик, Аллах Ӏалаш хьо войла, Билал. Связь дӀаяьлла ца хеза аса, сан йиши, веши духлуг ахча делла. Цара суна иза хьа ца дерзадо. Саварела, мичахь хаттар до. Хьа ца дерзадо. Цара шаьш проценти хьалур ду аьлла дара иза. Процентций хьалур ду аьлла дара иза. ТӀаккха шарӀо ца догӀу аьлла, иза иштта со арахь йисана ю. Суна и догӀий, ца догӀу иштта. Ас сан йише, веше юхлуг ахча деллера, цара суна иза хьа ца дерзадо. Цара шаьш процентций хьалур ду аьлла. Процентций ахча делла хиллехь. Ахчан тӀе, масала, миллион делла, миллион сто лур долуш ахь делла хиллехь, и миллион сто хьан хьаэца йиш яц, хьайн миллион хьаэца йиш ю. ТӀаккха хьайн миллион хьаэца йиш ю. ТӀаккха, амма сов лур ду аьлла долу ахча иза хьуна дала йиш йолуш бац уьш, шайна лаахь дала йиш йолуш бац уьш. Хьо иза хьаэца йиш йолуш а яц. Ткъа цара хьуна ма-дарра, то есть сначала шайна юкъахь барт бан беза, мегаш ца хилла хьарам ду, сан ахча юхадерзаде аьлла. Цара хьан ахча юхадерзадо. ТӀаккха нагахь санна, шайна хьуна совгӀат далахь, шайна лаахь совгӀат дан йиш ю церан. То есть шайна юкъахь барт хила безаш, и хьалха декхаран луш ду аьлла. Цул тӀаьхьа и совнах дала йиш йолуш а дац иза. Ткъа, масала, цара хьуна цхьа совгӀат доккху нагахь санна, ахча хьаделлачул тӀаьхьа. ТӀаккха и совгӀат хьаэца йиш ю хьан, барт бан йиш яц цу тӀехь. Валлаху аӀлам. Бухари, хаттар дар. Далиши. Окху аренца, Абу Халид, цхьацца кхечу меттигашкахь нисдо суна хӀуманаш, нохчи ву, бусулба ву аьлча, и лагершкахь обычно нисло иза, цига чу болу белхалой бац. Бусулба дин тӀеоьцур долуш ву ша, иштта бусулба динца интересоваться деш ву ша. Цхьацца иштта бусулба динах мел а кхетабелла болу, цхьа наивный болу вежарш царна, и Къуръанаш луш с переводом, царна совгӀаташ деш, и хӀуманаш леладар нисло. Ткъа аса леладар дика дац, ман ма леладахьара иза, ша тӀеоьцуш волчу го бусулба дин, иштта тӀеоьцу аьлча, емал веш нисделлера цигахь. Цундела хьокъах лаьцна эр дара яц, насихьат деш. И хӀума леладар муха ду? Керста стагана Къуръан даларий? ХӀаъ, цхьа бусулба дин тӀе оьцур долуш ву ша олий, тӀаккха и цхьа случай ю суна гина, хӀинцачул а диъ шо хьалха хилла ду и хӀума, хӀинца а тӀеэцна дац цунах хьакъ бусулба дин. ХӀинца а чӀогӀа бусулба дин тӀе оьцуш, цхьа керста стаг волу иза. Хьажалахь, ша, масалан, керста стагана даӀват дар вайн тӀехь ду цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха и бахьанаш леладар вайн тӀехь ду. Ткъа цаьрга, масалан, Къуръан перевод дела мега аьлча, Къуръан перевод дела мегаш ю, и Къуръан перевод цунна святость яц цунна. Къуръанний санна святость, Ӏарбу маттахь Къуръан дала мегаш дац цунна. Ӏарбу маттахь Къуръан керсте дала мегаш дац. ТӀаккха цунна перевод юй нагахь юкъахь цхьацца аяташ далийна а долуш, масалан, далехь а, ну, перевод ю-кх иза, как бы, да, на арабский, ой, на английский, на французский и так далее. Перевод делахь иза книга санна лоруш ю. То есть книга перевода Корана. Иза гӀазкхи, масалан, керста волчуьнга дала йиш йолуш ду. Цхьа шеко яц, дала йиш йолуш ду, делча мухӀли дика а хир ду, иза как бы даӀват хир ду цунна. Оьцахь оьцур ду, ца оьцахь ца оьцур ду. Ара литература яла йиш йолуш ю, хьайн малов литература яла йиш йолуш ю. И именно мусхьаф дуй, Ӏарбу маттахь долуш, цӀена Ӏарбу маттахь долуш ду мусхьаф, иза дала йиш яц цаьрга. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, Абу Халид, Ӏарбойн маттахь долу мусхьаф санна хӀукм ца хуьлу цунна, нагахь санна цо иза охьакхуссахь, там цхьа иштта. Цхьа а ца хуьлу, цхьа а хӀукм ца хуьлу, цунна книга юй, книга хӀукм хуьлу цунна. ТӀаккха цхьа шеко яц, цхьа билгал цо хьуна сийсаз емал дийр дуй хууш цо, иза дала йиш яц цунна, масалан, билгал хьуна цхьа емал дийр дуй хууш цо. Хиле, масалан, цхьа мусор чу дӀакхуссу цо, там кхидерг хуьлу. Масалан, бакъ муха дича, Ӏилма ма дуй иза, как бы, Ӏилман жайна ду-кх иза доцца дийцича. Ӏилман жайна ду иза, но и святость, именно мусхьафе йолуш йолу святость яц цунна, кхетий хьо, лару ешаг ю, там ламаз керахь хилар, там керстиг ца далар и так далее. А цундела, масалан, и цара хӀун олу даже, муха хила деза иза аьлча, большая часть на переводе хила дезаш ду-кх иза, чем на арабском. Кхетий хьо? Например, и цхьа жима страница кусок хуьлу-кх цхьа йолу тафсиршкахь гиний хьуна, иштта цхьа жима страница Ӏарбу маттахь хуьлу юкъа лаьтташ. Гондахьа перевод хуьлу, масалан, полностью. Дукха йолу страница, больше половины страница, цунна перевод делахь, иза Къуръан лоруш дац. То есть иза мусхьаф лоруш дац. Дика, Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Так. Так, маса яьлла вайна? 96 минут яьлла. Тахана вай лерина йолуш йолу хан вай дӀаяьлла. Вай цхьа сахьт, ах сахьт ду, хаттар-жоп билгалдаьккхина кӀирнахь цкъаза нохчийн маттахь, шинара дийнахь, я кхиара дийнахь гӀазкхийн маттахь я вай еш эфираш ю, гӀазкхийн маттахь Табук тӀехь я вай. ТӀаккха шайн хаттар делахь хаттар ло, вай окху чохь директ чохь а жоп ло шуна, YouTube чохь а жоп ло шуна, хӀора кӀирнахь я эфира цхьана сахьте, ах сахьте вай буьйсанна. Алла реза хуьлийла, джазакумуллаху хайран, хаттарш деллачаьрга, ладоьгӀначаьрга, сийлахьчу Аллах Дала пайдехь долуша, Ӏилман мажлисехь хилла санна, яьлла йолуша дӀаяздойла ладоьгӀначарна. Баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам.